Di dekat sumur minyak, para pekerja menyalakan asap kecil yang dikenal sebagai asap obor. Banyak orang mungkin bertanya-tanya apakah itu berbahaya. Asap ini berasal dari gas alam yang dihasilkan saat proses pengambilan minyak. Setiap ton minyak yang diambil bisa menghasilkan ratusan meter kubik gas. Karena biaya pemulihan yang tinggi dan kompleksitas komposisinya, gas ini, yang sebagian besar terdiri dari metana, lebih sering dibakar daripada dimanfaatkan. Pembakaran ini mencegah pencemaran udara dan mengurangi risiko keselamatan di area tersebut.